What's up YouTube, c'est Azulrat pour QTM Web. Aujourd'hui, on a une petite chronique loot. Je me suis procuré un clavier Doki. Je vous le présente à l'endroit. Un Doki DK2108S. Un clavier qu'on m'a beaucoup vanté les mérites. Alors, je rouvre ça devant la caméra avec vous autres. Première fois que je vais manipuler cet instrument de guerre-là, si je regarde Lockable Window Key for Gaming, on a Adjustable Volume Control, Dual Layer PCB for Super Construction, I don't know what I'll do with that, Laser Printing Keycap, ça c'est pratique quand on suit des mains, N-Key Roll, N-Key Roll Support to... c'est ça, USB N-Key Roll. On a le Treezone LED Backlighting, donc ça c'est le rétroéclairage. Puis on a un USB Repeat Acceleration. J'ai l'impression que ce clavier-là va featurer beaucoup d'affaires que les keyboards PS2 vont avoir, mais en USB, parce que les gamers hardcore, on sait tous qui aiment bien les keyboards PS2. Je rouvre ça pour vous à l'instant. Ça sent bon. Oh! Là. C'est mon clavier en plus, c'est un achat personnel. Ça m'excite. Il y a même le moule de plastique avec le brand Doki. Rien de générique là-dedans. Si je sors le clavier, on a quand même beaucoup de stock. Carton. On va la voir. Oh, ça se fait. WASD de remplacement, ils ont prévu le coup. Il est lourd, le clavier. C'est bon signe d'habitude. Ah. Je l'ai eu. Parfait. Alors, on va commencer par le sentir. C'est important. Ça sent pas le coltard, mais le poids! Holy fuck! Le poids! Sérieux, c'est 2 livres. Cordon USB. Plastique. Si j'arrive, je regarde, j'ai-tu des... Oui, on a des petites pattes pour le lever. Parfait, je l'ai adopté. So let's taste the feel. J'ai l'impression de me sentir comme post-mortem pour ceux-là qui jouent avec, hein? Non, mais si je regarde la robustesse, c'est même pas à parler. Je suis pas capable de... Je suis pas capable de même twister le keyboard. Il n'y a rien à faire. Je peux pas le connecter pour voir le background lightning, mais à en regarder, il y a beaucoup d'espace entre les touches. C'est certain que la lumière va sortir, puis ça va être bien beau. Par de ça, j'ai des shortcuts sur le keyboard. J'ai toutes les touches requises, Delete, End, Page Up, Page Down. On a un numpad, contrairement à ce que plusieurs vont vouloir. Moi, je sais que c'est très important pour mon gaming. 0. Oh, on a des petites écritures cachées sur le côté. C'est là qu'on voit le N-Key Rollover, la touche Windows. Ah, pour barrer la touche Windows. Pour ceux-là qui accrochent tout le temps la touche Windows avec Windows 8, hein? Ou avec Windows 7 aussi, on fait à Alt-Tab, c'est chiant. Delay, Rate, Win. Écoutez, je peux pas vous en dire plus à part qu'est-ce que je vois parce que je l'ai pas encore tapé. Fait que, à première vue comme ça, c'est le plus beau clavier que j'ai eu. C'est le plus lourd, et je suis convaincu que ça va être le plus efficace. Shortcut, calculatrice, ça va m'être bien utile. Après avoir regardé l'ensemble du clavier, pour moi c'est évident que c'est parfait, mais pour vous, pas. Donc on va faire des petites takes de proche, vous allez voir, ça va être bien beau.
Yes, donc ça conclut l'unboxing. Moi, de mon côté, je vais le tester au moins une semaine de temps pour pouvoir faire un review constructif. Parce que là, c'est du lot, c'est du unboxing. Je suis excité, je dirais que c'est le meilleur clavier du monde, je ne l'ai pas encore essayé. Hey, what's up YouTube? C'est Azulrat de retour après avoir essayé mon clavier Ducky. Pour en donner le verdict, le mot final, je pourrais pas. Je l'adore. C'est le premier clavier mécanique que j'ai, que j'utilise, puis que je fais du bruit avec, c'est merveilleux. Là, il y a Windows qui s'est affolé pendant que j'ai fait mes bruits de touche, mais vous avez quand même entendu mes bruits de touche. Après une semaine d'utilisation, je me suis familiarisé avec le clavier. Il y a des délais que je peux mettre moi-même plutôt que d'aller dans les réglages de Windows pour ajuster la vitesse que les touches se frappent si je garde mon doigt enfoncé. Il y a des délais que je peux mettre sur une touche que je pèse qui va se produire juste après quelques temps. Il y a le N-Key Rollover qui va faire que le hardware, directement le keyboard, va être capable de processer toutes les touches, même si on garde nos doigts enfoncés pendant qu'on va appuyer sur d'autres touches. Ça fera pas des erreurs Windows. Vous avez, selon moi, elle qui m'est le plus utile, c'est le Window Lock directement sur le keyboard. Vous remarquerez aussi que les claviers Ducky, puis probablement, étant donné que je connais pas bien tous les autres claviers mécaniques, mais vous avez une touche FN comme sur les portables, c'est avec elle que vous faites jouer à toutes les fonctions. Donc FN, puis vous pouvez même jouer la lumière là. Comme vous pouvez voir, ça joue, c'est le fun, on active Windows, on le désactive, c'est vraiment un bon clavier. Je l'ai utilisé, je l'utilise et je vais le recommander. C'est sûr que, comme je disais au début, c'est difficile d'être objectif quand c'est le premier qu'on a qui est bon, puis que vous êtes émerveillé comme un enfant, mais je vais certainement en essayer d'autres. Puis je vais vous donner des commentaires, des vrais commentaires. C'est encore moi qui accroche une touche, je suis désolé. Mais, pour revenir à nos moutons, j'apprécie énormément ce clavier-là. Je le changerai pas. On avait des switches brunes, et puis je pense que j'ai mis le doigt, j'avais fait assez de recherches, c'était le premier clavier mécanique, je voulais pas me tromper dans les switches, et je ne crois pas m'avoir trompé. J'aime le field, pour jouer à Diablo, c'est merveilleux. Simplement merveilleux. Et puis, ben, la lumière, c'est le fun. Vous avez même des petites touches raccourcies sur le clavier, comme pour la calculatrice. Hein, c'est pas merveilleux? Une deuxième calculatrice, hein? Alors, si vous avez aimé la vidéo, si vous avez aimé le review, si vous voulez qu'on continue à faire pour vous, on commente. Comme ça, nous, on va savoir qu'est-ce que vous voulez voir. On subscribe parce que c'est rien que bon pour notre PR. Puis, on like. Yeah, thumbs up. Donc, c'était Azulrat pour QTM Web. Au revoir. Ah man, c'était vraiment les Browns que ça me prenait. Hein.